Muy buenos días y bienvenidos a mi canal. En esta ocasión os voy a enseñar a preparar una receta asiática que os va a encantar. Se trata del cerdo Shanghái. Si no estás suscrito al canal, te animo a suscribirte y así nos ayudarás a seguir creciendo y creando nuevo contenido. Para comenzar a hacer nuestra receta necesitaremos un wok o una sartén que sea alta y ancha. Le añadiremos un poco de aceite de oliva y lo que haremos será dorar bien nuestro cerdo. Yo en esta ocasión he utilizado panceta, pero podéis utilizar carne magra o la parte del cerdo que más os guste. Cuando esté bien dorada le vamos a añadir un trozo de canela. Podéis utilizar canela asiática o la canela normal. También le añadiremos una pieza de anís estrellado, esto le dará un gran sabor. A continuación añadiremos un trozo de jengibre, siempre utilizar jengibre fresco. Lo que haremos será pelarlo y picarlo en trozos pequeños. También añadiremos 2 cucharadas de azúcar moreno. Podéis utilizar azúcar moreno, azúcar moscovado o azúcar blanco. Pondremos un par de hojas de laurel y un buen chorro de vino de arroz. Si no tenéis vino de arroz, podéis utilizar vino blanco o un vino que sea afrutado. También le añadiremos un buen chorro de salsa de soja. Esta receta no lleva nada de sal. El punto salado se lo daremos con la salsa de soja. Si la receta te gusta, compártela en tus redes sociales. Cuando se haya evaporado el alcohol del vino, le añadiremos agua hasta cubrir nuestra carne y la vamos a cocinar durante 15 o 20 minutos. Como veis en el vídeo, ese es el punto de hervor que tiene que tener nuestro guiso. Como veis, poco a poco se va evaporando todo el líquido y se va quedando solo la carne. Cuando ya llegue al final de la elaboración, lo que conseguiremos es que la carne esté totalmente glaseada. Ahora, con la ayuda de una espumadera, sacaremos nuestra carne y la quitaremos toda la grasa. Al ser panceta, tiene bastante grasa, pero si utilizáis carne magra, tendrá menos grasa. Esta receta la podréis acompañar con un poco de arroz blanco y os puedo decir que queda espectacular. Y hasta aquí nuestra receta de hoy. Los ingredientes los podéis encontrar aquí al final del vídeo o en la cajita de descripción. Y recordad, si queréis que preparemos alguna receta en especial, dejárnoslo en el cajón de comentarios y con mucho gusto la prepararemos para vosotros. También podréis encontrarnos en Instagram, Facebook, Twitter y mandarnos los email a nuestra dirección de email. Nos vemos en el próximo vídeo. Un gran abrazo amigos, hasta pronto.